Autonomous Karbi Anglong adap abirta kethanji abang neli Sami Songjali Englengpi, aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Karlitang Sumila Ronghangpi amohor social media along kejui jam ke ahok kali pusi lamklar kepipon. Lamki kepho pen ajok kesung kepho ahem Congress Committee abitung atum pen kahumridam. Nagaon District Kampur ahithi along ta Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimodun. Karbi Anglong YouTuber community atum pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan kachikimo. Non birta angton pen arju-ik sinang. Non hetjong Durong Sar Kro, Kudam Ronghang arong amekar Sarthe Ronghang lapen Basapi Kropi alanglitum asopi Karlitang Sumila Ronghangpi keche aso arideng pen apran kedam nangjui aputhak penang an social media along Karlitang Sumila Ronghangpi aphoto mate amohor a-ot kave atum kepipon lake ahok aphoto kali pusi lamklar pipon, alanglitum pen lamklar kepipon ateng ke. Lasi ajat ason le pachetakji pusitame ahokpet chini pame pensi pinangji lapen Karlitang Sumila Ronghangpi aphoto ke pini arni anta longlelang pusi alanglitum pen nangpachinipon. Karbi Anglong solangdo arat aphan kepachini kangtung ma lahenlo. Non malom labangso alamki aputhak ke lamklar pi tung. Lamklar abang lapu henlo. Hala social media along ke viral Karlitang Sumila Ronghangpi aphoto mate amohor abang viral det, laso abang ke ahok binong kali. Athema hala ahem api apo atum abang non jasemet ke Karlitang Sumila Ronghangpi amohor abang longle pinlang. Lapen a-oso ako isi amohor do pu, konatong kebine labang nonsi adon arat atum kiri kita rimlok lang. Lasi non jasemet la social media along kejui dong kethom aphoto ta lake Karlitang Sumila Ronghangpi aphoto ke kali. Lasi la ha komane aphansi non abang ke solangdo arat ta Karlitang Sumila Ronghangpi aphansi hokdetlo. Lasi laso abang ke ilitum ta isi nimisen kalidetlo. Lasi laso abang ke lasi prapjin pen ilitum pini derchetlo mate lerchetlo, la lamklar abang ke pachiniponlo. Lahenlo. Photo aputhak ke. Laso photo ke kipu stop dun naret chi chokche binong mate. Jat ahormu ta chini pameka pensi bidunji. Non ke kachinine si do, laso abang athom aphoto det kali. Hala a-culprit aphoto bo. Culprit aphoto ta ajak atum ke komat mat aphoto nesi upload tapre. Culprit ke akaprek aphoto do. Komat ma risomar aphoto ne otpo, halaso aphoto si lahenlo culprit. La kali. Culprit aphoto ke kaprek kipi do mati. Facebook along ka-update tapre ke lake chokche lasi neli. Kachiningri lok Karbi arat do-an aphan sitame mesen abirta kelongdun aphi le update Facebook along. Bang along Karbi along tap ahormu ke update re. Nang. Dong seng kita birta en pameka pen le update. Nang. Klar abang ke pigi pilo, sitame non jitu neli laso aphoto kepa-viral atum abang, alanglitum ta kechokche ke kali, athema halatum ta chinine det ajoine. Ha komane abang lalo pu kechengsi kecheng abangsi, kepost cheng abangsi kechokche lo he abinong ke. Seta aphi ke-share dun atum abang ke kechokche pu kalilo. Athema chinine manghu mangram le atum abang ta ahok tindun koklo bang lo kotsi. Lasi hala jitu neli kechengsi kepost, hala ke-update cheng abang ke hala ritar lipa meaning pulo. Lasi alangliphansi nelitum abang ke asabo ning. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, News Fast Karbi Anglong. Atumi arni kangsam apor Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad Karbi Anglong District Committee lapen Diphu Unit atum patirpi ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan chikimo amilur kaiponsi Arnam arni along mate Chomrongme Chomrongso along kedodun long pameji aphan ahirjume kehangpi Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad klembang lapen Assam University Diphu Campus amaiphi Gayatri Lakshmi Teronpi chetongdunsi ahokpet akangsai kevanji aphan sodak pen kipu paso. যিহেতু ঘটনাটো ঘটিছে, ইমান বেয়াকৈ ঘটিছে, আমি মানে সেইটো জাতি বুলি নহয়, একো তেনেকা, কি বুলি কয়, কাষ্ট, ক্ৰীড, ট্ৰাইব তেনেকা একো সেইকেইটা চব এৰি পেলাই আমি চবে একগোট হৈ পেলাই জাষ্টিচ, তাইৰ কাৰণে জাষ্টিচটো আমি মানে আনিব লাগে। যেনেকুৱা হ'লেও মানে এতিয়া কিছুমান মানুহে এইটো বস্তু ইমান এটা মানে ইম্পৰ্টেঞ্চ নিদিব পাৰে, বাট ছোৱালী এটাৰ লগত এইটো হোৱাটো এটা সৰু কথা নহয়, বহুত ডাঙৰ কথা। ছেক্সুৱেল এছল্ট আৰু মাৰ্ডাৰ হোৱা এইটো এটা আপুনি মানে ইগন'ৰ কৰিব নোৱাৰিব। সেইকাৰণে যিহেতু আমাৰ ইয়াত, ABVPৰ, ডিফু ইউনিটৰ পৰা আমি বিচাৰিছোঁ যে তাইক জাষ্টিচ লাগে, এডুকেশ্যন নাথাকাৰ কাৰণে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত এডুকেশ্যন তেনেকুৱা ইমান যেনেকুৱা হ'ব লাগিছিল তেনেকুৱা নাই। এতিয়া বাহিৰতো চৰকাৰী স্কুলতে পঢ়িছে সিহঁতে, যেনেকুৱা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো আছে, বাট আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো আপুনি বাহিৰৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিব নোৱাৰে। বাহিৰৰ টিচিং কোৱালিটিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰি আপোনাৰ মানে যোনটো teacher, number of teachers, সিহঁতে, আমাৰ ইয়াত সিমানটো নাই। ইয়াত এটা টিচাৰে হয় গোটেই স্কুলটো চলায়, হয়, কি কয়, আৰু মানে মোৰ কথাটো হ'ল লাগিলে ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ থাকক নাথাকক, কোৱালিটি থাকিব লাগে। কোৱালিটি থাকাহেঁতেন তাইক এতিয়া তাৰ মা দেউতাই সেই তাত থাকিবলৈ নপঠালে হয় আৰু আজি সেই ঘটনা নঘটিলে। Diphu pen birta pangrumdun abang Vicky Singh, News Fast Karbi Anglong. Non hetjong karlitang Sumila Ronghangpi aphan keche aso Prakash Borthakur lapen asopo Noyonmoni Borthakur atum apran karmutdet pen aphi Sumila Ronghangpi api apo ahem isi atum aphan Congress Committee abitung atum pen humri dam. Bangso kahumri dam along Amri Block Congress amaiphu Hemari Kro, WKADC Committee kongchunbang Jatiram Pator, Duaramla Youth Congress Committee amaiphu Fredis Ronghang lapen Merina Terangpi alanglitum pen karlitang Sumila Ronghangpi api apo ahem an paledamsi sang lapen ason ason kecho ahormu pipajir tekangsi kesung kepho atum aphan aning pathe tekang. Pen alanglitum a condition la kadokave api apo atum pen, a guardian atum pen nelitum aphan nangthandunlo. Lasi laso alam aputhak nelitum, Sumila Ronghangpi apran karmutdet, keche aso aphan, halatum aphan sodak pen ingsai nangji pusi nelitum, condemn lo. Lapen laso, alogot sorkar atum non kedobom asorkar atum sitame alanglitum aphan ongdung pen isi, compensation alangtum aphan lakh kep atangka kerap pipajirpon asonte me-oji pusi nelitum, demand lo. Lapen Karbi Anglong atok anu khei chipupepin pen, dhorom chipupepin pen, lapen political party amen chipupepin pen abangphutin a-Karbi solangdo arat sitame Sumila Ronghangpi, ahem akengri nangkahumri pen alangtum aduk suk kachini pameji aphan. Vothatlangso pen Rajen Ronghang, Mohor Nebang, Protap Kathar, News Fast Karbi Anglong. Diphu Ru Semson Sing Ingti Memorial Park athengno along patumi arni kangsam apor malom pen Karbi Anglong YouTuber community atum chingrumsi karlitang Sumila Ronghangpi aphan milur pen kachikimo ponsi chomrong me kedodun long pameji aphan anuttin YouTuber atum pen arnam angno hirjume hangpon. Karlitang Sumila Ronghangpi apran kedam nangjui ke Karbi Anglong mesen kacharli ahemtun kave ajoinesi pini arni lapusonsi ahoni kephonanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum non ephrang pen ke kacharli anat ardi kipiponji aphansi YouTuber atum pen choningri padopon. Lapen karlitang Sumila Ronghangpi aphan reng-ak-ak me kaichok pen apran ke-endet Prakash Borthakur lapen asopo Noyonmoni Borthakur atum aphan sodak adaisi ingsai nangji puta pherangke athengno nangpachinidun. Ahem kachevang kangtung pusi arjulong, alangliphan hem sitame pachevang longle halaso. Lasi nelitum ladak council dobom atum aphan sitame ilitum choningri ingtung, labangso aputhak nanglitum ta ardi pi pen anuttin nanglitum sitame, pu pen labangso akangsai ahokpet akangsai abang prapjin pen palongji aphansi choningrilo. Adung arai sitame inut bak chubipon pen lapu, pacharli ingtung athema hem dobang ave, lason sitame Diphu along ta do-o, bonsitame alanglitum a akehelo Karbi Anglong pen angtan bidamlo pulote charli thek-oji pu kematha pen alanglitum sitame akehelo bidunkok. Lasi penang an atum ke bihek pen dodunkokpo, Karbi alam ta chethekthe pu atum ta dolo. Lasi ilitum chiri-etlo pulote ilitum chepho chero atum sitame lapuson hem kebipon kangtung atum ke do tahai sitame nanglitum birta en-edet titi. Lasi laso aputhak nanglitum chepho chero do-an lapen jirpi jirpo do-an atum aphan sitame chingki ra nanglitum Diphu sitame mate akaprek adim along sitame bonsitame Karbi Anglong arlo abang le nanglitum nangso aphan sitame nangjir aphan sitame bidunji pulote ninghang pulote ladak le bidun-ik rong. আজি যদি আমাৰ গুৱাহাটীৰ বা তেজপুৰৰ বা শিৱসাগৰৰ ছোৱালী এজনী যদি আমাৰ ইয়াত যদি এনেকে হত্যা কৰা গ'লহেঁতেন, তেতিয়া গোটেই নিউজত, গোটেই মিডিয়াত, গোটেই ছপাই দিলেহেঁতেন। খুবেই দুখিত, কাৰণ আপোনালোকে আহক, আমাক, আমি ইমান ৰিকুৱেষ্ট কৰা স্বত্বেও আপোনালোকে কোনো নাহিলে। আৰু কয় কি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ জংঘলী, কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ তেজ খায়, কিবা খায়। কি মই, কি মই অসমীয়া মানুহ হৈ কাৰ্বি আংলঙত আছো, আমি কি তেজ খাওঁ নেকি? মই অসমীয়া নেকি? নিজকে বেয়া লাগে মোক এনেকা ক'লে। মই সৰুৰ পৰা ইয়াত জন্ম হৈছো কাৰ্বি আংলঙত, আৰু খুবেই বেয়া লাগিছে যে এনেকে হত্যা কৰি কিনে তাইক মাৰা গৈছে। কিয় এতিয়ালৈকে ন্যায় দিব পৰা নাই? সেই ঘৰৰ মানুহ, তাহাঁতৰ মা দেউতাকক কিয়, সুমিলাক কিয় এতিয়ালৈকে ন্যায় দিব পৰা নাই? জলদি ন্যায় দিয়ক। ইমান ৰিকুৱেষ্ট কৰা স্বত্বেও আপোনালোকে লাজ নাই নেকি? News live, Prag news, আপোনালোকৰ লাজ লগা নাই? এতিয়ালৈকে সেই ছোৱালীজনী যে তাই দুখীয়া ঘৰৰ ছোৱালীৰ কাৰণে তাই আজি তাত কাম কৰিব গৈছিল, কিন্তু তাহাঁতে কি কৰে? বেয়া চকুৰে চালে, চাই কিনে তাইক ৰেপ কৰি, তাইক নিৰ্মমভাৱে অত্যাচাৰ কৰি তাইক জ্বলাই, গাত কেৰাচিন ঢালি জ্বলাই দিলে। সঁচাকৈ কৈছো, নিজকে মানুহ বুলি ক'বলৈ লাজ লাগে। আৰু আপোনালোকে যে ইয়াতে কোনোবা অসমীয়া মানুহ বা অসমীয়া ল'ৰাক এনেকে হত্যা কৰিলে আপোনালোকে বহুত নিউজত দেখাব, বহুত news live, Prag news, গোটেই ছ'চিয়েল মিডিয়াত আপোনালোকে পুৰা ভাইৰেল কৰি দিয়ে। কিন্তু আজি আমি ইমান চিঞৰি আছো যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ছোৱালী এজনী তাত এনেকে মাৰা গৈছে, কিন্তু আপোনালোকে কোনো নাহিলে। মানে কি আপোনালোকৰ তাত মানৱতা বোলা বস্তু নাই নেকি আপোনালোকৰ গাত? আপোনালোকৰ মানৱতা বোলা বস্তু নাই? আমাক ন্যায় লাগে। We want justice. Justice. We want justice. Justice, justice. আমাক ন্যায় লাগিবই। লাগিবই, লাগিব। আমাক ন্যায় লাগিবই। লাগিবই, লাগিব। যেতিয়ালৈকে News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Pini Nagaon District Kampur ahithi along ta Krishok Mukti Songram Somiti lapen Bharatiya Gananatya Sangho pen patirpi ponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan melur kai ponsi chikimo asai dengpon. Laso kachikimo asai along Bharatiya Gananatya Sangho amaiphu Mulen Loskar pensi kachikimo amelur kaipon. Halapu kachetongdun Nagaon District Krishok Mukti Songram Somiti amaiphu Raju Bora lamthe jaiponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan me kekai abangphu atum aphan sodak pen ingsaiponsi kokthat pinangji lapen Sumila Ronghangpi ahem asor atum aphan Assam government pen compensation atangka pipon nangji pusi sodak pen kehang padopon. গৰ্ভৱতী কৰি পেলাই হত্যা কৰিলে এই শিশুগৰাকীক। অতি শীঘ্ৰেই এই হত্যাকাৰীসকলক আমি তদন্ত আওতাৰ লৈ অনাটো বেলেগেই কথা, তেওঁলোকক ফাঁচী কাঠত উঠাব লাগে। কিন্তু এইখিনিতে মই এটা কথা উপলব্ধি কৰিছোঁ যে বেটী বাচাও বেটী পঢ়াও এই বিজেপি চৰকাৰৰ 2014 চনৰ পৰা আৰু অসমত 2016 চনৰ পৰা আমি শুনি আছিলোঁ যে সৰ্বানন্দ সোণোৱাল আৰু হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কৈ আছিল অসমত এতিয়া শান্তি বিৰাজ কৰিছে। হয়, শান্তি বিৰাজ কৰিছে। তাৰমানে অসমত ধৰ্ষণ, হত্যা, লুণ্ঠন আৰু লগতে যি উগ্ৰপন্থীয়ে গড়ে গড়ে মানুহক লৈ গৈ আছিল, তাত কোনো এইখন অসম দেশ শান্তিৰ অসম দেশ নহয়, অসম ৰাজ্য নহয়। আৰু ইহঁতে কোৱা কথাসমূহ সকলোবিলাক ভুৱা আৰু বজ্জাতি কথা কৈছে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আৰু সৰ্বানন্দই। আমি সেইকাৰণে সমগ্ৰ ৰাইজক এই শেষবাৰৰ কাৰণে যে সুমিলা ৰংহাংপি হত্যা হওক, তাৰ প্ৰতিবাদ সমগ্ৰ অসমতে কৰিবৰ কাৰণে আমি ভাৰতীয় গণনাট্য সংঘৰ তৰফৰ পৰা দাবী জনাইছোঁ। আৰু লগতে আমি কাৰ্বি আংলঙৰ স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ নেতৃবৃন্দক ক'বলৈ বিচাৰোঁ যে 1952 চনতে যি তেওঁলোকে স্বায়ত্তশাসন পাইছিলে, তেওঁলোকে উন্নয়নৰ নামত অসমে নকৰে বুলি পেলাই তেওঁলোকে নিজা উন্নয়নৰ স্বায়ত্তশাসনটো লৈছিলে। কিন্তু দুখৰ বিষয়, আজিও কাৰ্বি আংলঙৰ দৰিদ্ৰৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক আমাৰ এই অঞ্চল নগাঁও জিলা গোটেই অঞ্চলতে প্ৰায় 50% মানুহৰ ঘৰত তেওঁলোকৰ শিশু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক হয় পঢ়াবলৈ নহয় বনকৰা ৰাখিছে। গতিকে মই সেই কাৰ্বি আংলঙৰ যি শাসনৰ ভাৰ আছে, সেইসকলকো গৰিহণা দি কওঁ, তেওঁলোকে অৰ্থনৈতিক শোষণৰ বিপৰীতে উন্নয়নৰ কাৰণে আগবাঢ়ক। তেতিয়াহ'লে নিশ্চয় মই ভাবিম তেওঁলোকে পঢ়া শুনাৰ নামত নিজৰ সন্তানক বাহিৰত নথয়। ইয়াৰ শেষত মই এটা দাবী কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ যে সুমিলা ৰংহাংপি এই বিচাৰ সঠিকভাৱে কৰিব লাগে আৰু যিকেইজনে এই গৰ্ভৱতী কৰি হত্যা কৰিলে তেওঁলোকক সোনকালে ফাঁচী কাঠত উঠাব লাগে বুলি আমি আজি দাবী উত্থাপন কৰি আজি বন্তি প্ৰজ্বলন কৰি আমি দাবী সাব্যস্ত কৰিছোঁ। Ok kereng pen Dorsing Terang, News Fast Karbi Anglong. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.